This is the area. Ito na ta, nanata dere. Mas Christine. Hello, Tin. Kamusta? Kapoy. Upload. Ay, kamo din ha. So, picture yan. Nasi Bongbong. Dili kayo. Ayan. Nagpabili, no? Narang flag ay. Flag. Bayang Magiliw. Himuan lang ni hagdanan dere, no? Oh, diri mi. Palihog ko bong. Palihog. Uban ta diri dali nag. Ah, sige. Tubo na mais. Yon, dali yon. Ayun tumaki ang mais ha. Dara kutob, hantod diri kutob kanang nalimpyuhan. Kana 1 hektar. 1 hektar pa lang. Ito, 4 hectares. Nanang mais ni Uncle, oh. Hapit na siyang tubo.